ဇာကို မမိလို့ရှိရင် အဲ့ဒီအာဇာကို မိအောင်ဖမ်းရမှာ။ ဒါပေမဲ့ ရိုဟင်ဂျာရွာတွေ တစ်ရွာလုံး မီးရှို့လိုက်တယ်ဆိုတဲ့ဥစ္စာ အဲ့ဒါ genocide ဖြစ်ပါတယ်ရှင်နော်။ ပြီးတော့ အဲ့ဒါဘာနဲ့သွားတူလဲဆိုရင် တိုင်းရင်းသားလက်နက်ကိုင်ကို မမိလို့ရှိရင် တိုင်းရင်းသားရဲ့ရွာတွေကို အကုန်လုံးမီးရှို့တယ်။ KNU ကို မမိလို့ရှိရင် ကရင်ရွာတွေကို အကုန်လုံးမီးရှို့ပလိုက်တယ်။ KIA ကို မမိလို့ရှိရင်နော် ကချင် Case yíanor mazé zodi ki añára Rohingya nai óiye dóro, Rohingyare genocide goijjé en hoiyóre court-e faisala diyé, en hoilé yíane añára Rohingyalla solution dibo de en no. Yíane añára Rohingyare kessú legal recognition dibo de cúdu, ar kessú no. Bormá loi zai dibo de en no, añárar hók loi dibo de en no. Just ekkán cis, añí ziyán immediate añára faiyí yían óilde, añára ehón Rohingyare añárare añára hoóidde añára genocide háiyi, genocide victims. Duniya gúre no hoór. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati zedún asó beggúnore salam ar dilottú dua, hás goríyore onorár muúntu házir ói giyói kessú zoruriya update onoráre dibálla ói giyói. Ehón to social media mazé becá becí hórkot ókkol solér, alhamdulillah, añára Rohingyar babote, ICC r babote, Bormar babote, ICAP or babote, Rohingyare ki goríbolla saádde, Rohingyar bisar hondilla óibo de, inor babote kessú hotá hoiyum buli acá gorí, bicí zorurotor hotá báiyain. Ami hámaka hóbor yiánore fura sak gorí fúnibolla cesta goijjó. Yián to añí duwá uggwá báiyor aiccé, yián to añárar Mister Mong Sodula sábe kessú hotá hoiyé olfo gorí. Iín dase añí onoráre tuli dóijjum. Ar nizor torfóttu yó kessú hotá hoiyum buli yóre acá gorír. Tóile alhamdulillah, cúkuriya. Tóile añára ziín hotá hoói, iínor honó ottór mazé bettá no zaibó. Añára ziyán hoóilam yar age, híyan añárar mastor Sodula sábe hoói aiccé. Tóile onorá fúni faribá. Tóile eçé ar kessú social media mazé Bormar military tabbe ókkol, Mog bagi tabbe ókkol, zetará accíl, hétara beggúne miliyóre añárar Háfez Ataullah sábore dóijje de yíanor mazé zal mariyóre, théla mariyóre, neeli nahorman goijjé de hétara kessú ar moton noiya planning loiyóre dase, hítara Rohingya gorér de ín honó duniyaiye hoói no fare, hotá buzí faijjó né? Tóile yá ekkán. Ar ICAP or mazé ehón noiya gorí, ICJ r mazé ziyán niki hearing soler híyanor babote, ICAP or mazé ziín niki murubbi ókkol, añára Rohingya zati ókkol military r kobzar mazé asé de, endilla kessú hóbor onoráre hoiyum buli yóre acá gorír. Tóile kiyólla báiyain, eçé hámaka hoó foredde, yiántu cúruttu baçí baçí gorí fúinno. Te yiántu uggwá Bormar maiyafua. Te ibáye ki hoitó saádde, ki buzáito saádde, incállah onoráre baçír mazé, cóñçor mazé buzái diyum. Aró uggwá de asé Bormar héndilla, añára Rohingyare genocide goijjé de héndilla kessú hotá onoráre tuli dóijjum buli yóre acá gorí. Lamar faáre zaiyóre incállah onoráre kessú hotá hoiyum. Tóile alhamdulillah, añí de asé foila cúrur mazé yiántu, añí foila cúrur mazé yiántu Bormar maiyafua ibáye ki hoitó saádde, ki buzáito saádde yián hoiyum, baade de asé añárar Mong Sodula sábor gán hoiyum, lamattú ICAP or babote ziyán asé yián hoiyum, tin faár loiyóre hotá hoó zaibó. Incállah onorá cúndor gorí yóre fúni faribá. Tóile kiyólla héen goitté gile, añárattu ibáre hámaka, Bormar military ye Rohingyare loi kittún goródde, añáráre ki hondilla gorí use goijjé de, iín duniyar muúntu sáf sutura gorí zana ói giyé, zana ói gile giyé, ehón abar noiya gorí hearing solodde thaimor mazé, yala ICC r mazé, 2 3 din 4 din ehón Rohingyar hearing fúinne de. Soille de no, yala ar motto Bormar delegation ziín giyé híine de asé, itará de ziín maijjé, ziín zulum goijjé híin hoiyé de, itará hoó de híin héilla hoiyé de no, héndilla hoiyé de, héndilla maramari goijjé de, héçe héndilla hoiyé de, héndilla hodún ya itará 2 3 din fán hearing itarár gún loibó. Te loibó de thaimor mazé ICAP ottu kessú manúic ókkolore BDB goríyore hétara de asé zendilla hoó, héndilla hoóiyoré BDB loiyoré de asé héndilla ICC r mazé foóñsaibólla tará fikir gorédde héndilla kessú hotá uçí aiccé. Iínor babote añí onoráre zeddúr fari eddúr incállah onoráre hoiyum buli yóre acá gorír báiyain. Eçé thaimor motto zor, onorár muúntu betaim mamikká gorí aigiyé goi. Toi ekkán thaim loiyóre dur aiccí moró hísafe. Hás gorí añí onoráre hotá cúru gorí, hotá cúru goillé onorá buzí faribá. Te yiántu foila cúrur mazé, yiántu añí tuáñráre maiyafua ibáye ki hoitó saádde yián ekkán gorí añí cúru gorí di. Beci no, baiththá gorí aré. မင်္ဂလာပါရှင်။ ဒီနေ့ 15 ရက်နေ့၊ 1 လပိုင်း 2026 ဖြစ်ပါတယ်ရှင်နော်။ လူမျိုးရေးဘာသာရေးမိုင်းက အရမ်းကြောက်ဖို့ကောင်းတယ် မြန်မာပြည်သူတို့။ ARSA ကို မမိလို့ရှိရင် အဲ့ဒီ ARSA ကို မိအောင်ဖမ်းရမှာ။ ဒါပေမဲ့ ရိုဟင်ဂျာရွာတွေ တစ်ရွာလုံး မီးရှို့လိုက်တယ်ဆိုတဲ့ဥစ္စာ အဲ့ဒါ genocide ဖြစ်ပါတယ်ရှင်နော်။ ပြီးတော့ အဲ့ဒါဘာနဲ့သွားတူလဲဆိုရင် တိုင်းရင်းသားလက်နက်ကိုင်ကို မမိလို့ရှိရင် တိုင်းရင်းသားရဲ့ရွာတွေကို အကုန်လုံးမီးရှို့တယ်။ KNU ကို မမိလို့ရှိရင် ကရင်ရွာတွေကို အကုန်လုံးမီးရှို့ပလိုက်တယ်။ KIA ကို မမိလို့ရှိရင်နော် ကချင်ရွာတွေကို အကုန်လုံးမီးရှို့ပလိုက်တာနော်။ Hotá lamba asé, hoddúr añí eddúr no fúnai, onoráre military hotá ibáye tuli diyé de, yián hotá gán ekkán añí hoi. Te Bormar mazé añáráttu córom fa forer, añáráttu duniyar muúntu aiyóre de asé, añáráttu becá beci córom ókkol uthá forer, hallá buli héen goitté gile, e kessú uairáttu gorur thóoror zoriya, goru, héinla Min Aung Hlaing or zoriya, Min Aung Hlaing e héinla genocide goijjé de inor zoriya, añáráttu duniyar muúntu córom fa forer. Tóile ar kessú hotá ibá mesal diyóre hoitó saádde, ze honó uggúa bafe hosúri goijjé, fuaindóttu fusár noloi, fuaindé hosúri goijjé, bafottú, mani héndilla ekkán mesal no hoóniya, añára Rohingya zubanor mazé, hé? Itará Min Aung Hlaing e tará héndilla de asé decór mazé héndilla pesu ókkolor honó ekkán attú attá fusár noloiyóre, de asé héndilla maincóre cúlum goijjé, maincóre genocide goijjé, hotá hín buzáibolla saádde. Tóile endilla añárar decór mazé endilla dórmo forok endilla goijjé de, endilla kessú Min Aung Hlaing cóo thóor zin asé, iín, etaráre itará goijjé de héen goitté saádde. Te ICC mazé itaráre tiyá sói goijjé de yíanor mazé añára bicí dilor sáte kúci héen goddúa. Tuáñralla buli añáráttu duniyar muúntu aái córom fa foré, yá ekkán. Ar pesu ókkolor ziín niki ARSA r hotá, ar añárar Arakan Rohingya Salvation Army r hotá hoór. Arakan Rohingya Salvation Army r hotá óilde, pesu ide honó kessú no goré. Zibáye goijjé, bafe goijjé, bafere na goríbi, pesu ide toré ki goijjé? Hotá buzí faijjó né? Añára Rohingya zati baf báiyain ibá bicí cúndor gorí, bála gorí óre, duniyaye buzí faré fán gorí hoódde. Tóile eçé KIA party asé, Mon party asé, ze honó kiyé zodi, ze honó hátiyar dóijje de party ók, ze honó kiyé ók, hosúri goillé taráre na tuáñra target gorí faribá. Pesu loi, pesure honó ekkán fusár noloi, honó ekkán giyan no gorí, ma dinching gorór, maincóre zulum gorór, maincóre naisek gorór. Iín goijjó de beggún héinla Min Aung Hlaing e cóo, héinla gorur thóor ziín asé, iín loi cóo miliyóre, tuáñra goijjó de yíanor mazé tuáñralla bisar, kabbá kúlasa magattú ICC ttú tuáñrare tiyá sói goijjé de yíanor mazé añára becá beci dilor sáte kúci héen goddé. Buzí faijjó né? Hotá añára Rohingya koume, Rohingya lidare no hoileyó, oinno koume, tarár koume, tarár aif ókkol beggún niyalai de félaibo. Hotá buzí faijjó né? Te hétolla baf báiyain, maa bóinain, sóiyi ziyán niki asé, yíanoré tuáñra honóttomma cupai no faribá, yían hámaká neeli zaibói. Tóile ar ekkán beci kúci lagedde hondán héen goijjé gile, ICC mazé hearing fúnaiyé de yíanor mazé, Mog bagiré yó héçe pabon goijjé de yían fúniyóre añáttu bicí kúci laiggé báiyain. Añí tuáñrare BDB eggúa asé, ICC mazé hearing fúnaiyé de héinla BDB eggúa asé, íbaré añí tuáñrare incállah fúnaiyum. Ze báiyain, elómdar báiyain ókkol asó, onorá fúni faribá, ítara zanoiyólla BDB íba tuillón dé añí. Te kofi gorí óre BDB íba añí reaction di óre BDB íba tuliyum, onorá sai faribá, next BDB mazé. Tóile yían to ibá hoitó saádde hé mozin óile hámaká itará pesu ókkole becá beci théler, ar ziín niki military r under ma manúic asé, hétara military r under ma hoddúa. Ehón, dui tin din, sair din ówan Rohingyar hearing soille, ehón ziín niki Bormar military asé, tarár hearing solibo. Hearing solodde héçe bútore Bormar Moge edde military ye ki plan goredde hoódde, iín kessú tuáñrare sábot só onoráre daháiyum, fúnaiyum, incállah onorá fúni faribá. Maiyafua ibáye bicí cúndor gorí hotá buzái diyé, kiyán goijjé gile tuáñrar zoriya aijja añára kabbá duniyair mazé añáráttu córom fa foré, tuáñra hodún héndilla crime goijjó, crime goríyore maincóre zulum gorí aiyasá pesu ókkolore héndilla honó ekkán attú attá sisáinna gorí, sáissáinna goríyore zulum gorónor zoriya, toi añáráttu aijja duniyar muúntu córom fa foré héen goddúa. Hotá buzí faijjó né? Tóile aró íbaye aró bicí lamba gorí eçé hotá buzáiye, te íbaye hoitó saádde Rohingya hoóde híbaye uggúa pesur bútore hítara yó tuáñra honó ekkán ARSA ye folna goijjé, ARSA ye dosona goijjé buli hoi pesure tuáñra héndilla maincé no goróde héndilla zulum ókkol tuáñra goijjó de, iín bicí oinno óiye híyanor zoriya abbá kúlasa magattú tuáñra decór ziín niki gorur tóor ókkol asó, tuáñra ziín niki karaim goríya ókkol asó, tuáñráre tiyas ói goijjé de yíanor mazé beca beci añára pesu ókkole kúci óiyi en hoddiri. Hotá buzí faijjó né? Paáti yián óile eddúr faiyó, baçí baçí gorí hoói faiyó. Tóile ehón hotá hoó zaibou de añárar Mistar Sodullah bái, añárar small brother, beca beci cúkuriya. Te báiye de asé hámica onoráre hotá kessú buzái de. Yar, añárar Mistar Sodullah sábe hotá ziín hoór híin yar age aññí onoráre hotá buzái di. Hotá buzí faijjó né? Hotá hámaká demagor mazé ziyán aiyé, añára ekkán cóñço manúic óiliyo, nisor manúic óiliyo, onorá yián no buijjó de honnán, matár demage ziyán loó híyan honóttu mazé bettá no zaibó. Tóile híba eggúa eçe fonná foredde fua, te añárar Rohingya fua, añárar Rohingya bái. Toi alhamdulillah híbaye aijja aññí hoiyar age hotá ziín hoilam, híin ehón tuli dóijje de híin onorá fúni faribá. Ki hoitó saádde yián. Fúni só añárar Mistar Sodullah sábe ki hoódde yián. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Acá gorí onorá bekkún aram asó. Añár nam óilde Saidullah. Aññí óilam de Zamtoli Camp 15ttún, ere New York City mazé fonná foribólla aiccúm de, ere New York City mazé asóm. Toi añárar Rohingyalla ekkán ziyán ICJ court or mazé insáf solodde asé, yíanor babote onoráre briefly kessú important share goríbolla somor. Ehón case yíanor merit hearing soler, onorá bout kiyóye follow goródde endilla aññí hoit farom. Te hás gorí case ibá keén keén gorí óiye, ar keén keén gorí hoddúr ói zaibo hoddé yían onorálle share goríyum. Yar fore ar ekkán firstly aññí onorálle ziyán share goittó somor yían óilde, case yíanor mazé zodi ki añára Rohingya nine óiye dóro, Rohingyare genocide goijjé, en hoiyére court e faisala diyé, en hoilé yíane añára Rohingyalla solution dibo de en no. Yíane añára Rohingyare kessú legal recognition dibo de cúdu, ar kessú no. Bormá loi zai dibo de en no, añárar hók loi dibo de en no. Just ekkán cis, aññí ziyán immediate añára faiyum yían óilde, añára ehón Rohingyare añáráre añára hoóidde añára genocide táki, genocide victims. Duniya gúraye no hoór éilla, just hókkán dece hoódde asé de. Zene ki USA ye hoó, Rohingyare genocide victims, oinno dece no hoó. Toi court e faisala di baade, zediggín niki court or member ókkol asé, UN or member ókkol asé, ín beggúnottún Rohingyare genocide goijjé hoódde yían mani loi za foribó. Yá baade ar Bormareyó ítara zin zin provisional measure di baade zin zin court ottu order ókkol de, zene ki Rohingyar endilla hótifuron dibolla, endilla Rohingyare genocide no goríbolla, endilla zin hoó, Bormattu yían mani sola foribó. Óse no mani solodde óile ítara international law arekkán break goijjé de óile óibo, te no mani solodde óile ítarar issa. Toi ín óilde añárar solution aibór giya na, ibá repeated circle óile fakka táibo de, solution to hono no aibo. Te solution keéngorí aibo hoódde ibá sira hotá, ibá onorálla yar age hoó giyé solution keéngorí aibo hoódde ibá. Toi case yían keén keéngorí óiye cíyan hoitó saidde óile, 2019 or mazé Gambia ye Rohingyare genocide goijjé hoiyére ICJ r mazé, teyas ói goijjé de ICJ r mazé, case yían submit goijjé de 2019 or mazé. Te ehón 2020 r mazé aiyóre ICJ ttún Bormar hañsé ekkán notice fathaiye, provisional measure, genocide ar no goríbolla, genocide stop goríbolla, yá baade zin evidence ókkol asé, ínore ki gorí rakíbolla, preserve gorí rakíbolla, evidence ínore destroy no goríbolla. Endilla hoiyóre diyé, toi ehón 2021 or mazé aiyóre Bormaye reject goijjé, Bormaye object goijjé case yíanore. Mani ítara en hoiyóre goijjé Bormaye beci object goijjé yían óilde case yían ICJ court or mazé sola foredde dur tokkar case no. En hoiyóre goijjé. Goríleyó 2022 or mazé zaiyóre Bormaye object goijjé de yíanor babote uggwá hearing soille, hearing soli baade court e Bormaye zin object goijjé de asé yíanore court e reject goijjé. Tuáñra hoódde, endilla no, case yíanore añára court e ki gorí farim hámaka. Court e proceed gorí farim hoiyóre, court e ki goijjé, faisala goijjé. Toi 2024 or mazé aiyóre ar kessú dec, zeén niki Netherlands, Canada, UK, Maldives, endilla Germany, France, endilla hókkán dece case yíanor mazé join óiye. Yar age case yíanore cúdu ki goijjíl de, case yíanore court or mazé tullíl de óilde Gambia r tún. Gambia tullíl kintu zin niki OIC countries asé, OIC dec asé 57án, un beggúnor support loiyóre beggúnor on behalf óiyore tullíl duwa Gambia ye. Toi ar dec aññí ehón zin nam lojjum hono OIC r part no, ítara Gambia side óite ede no, ítara óilde Genocide Convention zibá asé, ibáre protect goríbolla hoiyóre ítara case or mazé ki goijjé de, intervene goijjé de. Toi ehón 2026 or mazé aiyóre case or merit hearing zibá asé ibá soler. Ibár mazé óilde evidence, ze party dunuwattu ze zedin evidence fare, ze zedin endilla ki hoó, argument, counter argument ókkol endilla zedún submit gorit fare, ín goijjé, gorí baade ehón ibá oral hearing soledde. Ibá 3 háfta foijjonto solibo. 3 háfta foijjonto soli baade fúrai zaibo, ar honókiye honó evidence submit gorí no faribo, hearing ibá fúrai zaibo baade. Baade óilde ICJ r judge, ICJ r mazé 15 wá judge asé. Ítara beggúne boiyóre case iyanore ki goríbo? Zedigilin evidence ókkol diyé, beggúnore analyze goríbo ítara, faisala goríbolla buliyóre, genocide goijjé ki no goijjé, yián faisala goríbolla buliyóre. Toi ítara goríbo de hondilla gorí hoilé, ítara 15 zon asé de, ítara honókkan cizor ítarattú faisala gora foré hoilé, 15 zonor beggúne vote dibo. 15 zonottú zodi ki ancto zone yes hoi vote diye, yián hoilé yián yes. Zodi ki ancto zone no hoi vote diye, hoilé no yián. Toi yián judge or uore depend gore. Toi yián óilde process, endilla gorí solibo. Toi añára beci Rohingya ókkole yián expect gorí farir de ki hoilé genocide goijjé hoiyóre court e hoibo, karon añára hoi fari genocide yián, kintu court e hoibo de yián añára aca rakíleyo, añára solution dibo de yián añára aca rakí no farim court ottún. Cukriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gura baiso. Beci dilor mazé gole de héilla gorí ore hotá añí ziyán tuli de ziyán one yo hoiyé de yiánor mazé beci beci cukriya. Añí yar 2 din age hotá iín añí hoiyí. Tóile Rohingya zati hodún, eçe hodún, añára hodún amam manúic, amam bái en asé de, iínore gúrai háibolla hodún fakká de hodún koum asé. ICJ r duare duare gañçi gañçi, duare duare duri duri, añárar ICJ r mamala yián endilla óiye, añárare genocide yián dase kobul gorí felaibo, baade añárare dase hók loiyóre dase duniyai dase Arkanor mazé loi zai dibo. Endilla hodún hoiyóre dase beca beci duñr de hodún asé bái. Hás gorí onore buzáibolla saádde. Gura baiso, arekkán hotá añár torfóttu fúnilo, eçé hodún Mog bagir tabbe de military tabbe hodún yar age tabbe goijjíl de héndilla hodún maincé dase añárar zibá niki hók olla tíaikké de híbar zibá general asé, ibáre dase yó ICC mazé tulibálla buli hoi, itará hodún fak loil de héndilla hodún bolot ókkol accíl. Ar age sorry, maf gorí diyo gura baiso. Bolot híine yar moto hóli thaner de dahá zar. Saudi Arab mazé bolot duwá uggwá hóli thaner, ek bolot goruttú hákkura uçé de, bolot goru asól zai no fare. Hotá buzí faijjó né? Hotá ekkán thani gecíl yó, añárar Mister sáb, Mister Sodullah bái, gura baiso. Sorry, maf gorí diyo, hotá ekkán mesal gala diya foredde. Añárar decór mazé ekkán bari gorí age mesal hoi. Añárar decór mazé bolot goru hákkura de héçe bolot goruye zibá niki doóñra boli asé, híbar héddur option bolot goruttú nai, bolot goruttú gallán asé de hákkura foçé de. Hotá buzí faijjó né? Yá yó hodún hákkura foçé de héndilla hodún bolote itará WhatsApp University mazé tará híba uggwá ki gorér? Endilla nagaiya asé, azimma asé, baade ar uggwá honó, uçóinna uggwá asé. Buzí faijjó né? Itará hodún meeting gorédde héndilla hodún asé. Tuáñrar meeting beçail hín tuáñrar uore lodde fare. Buzí faijjó né? Tuáñra 8 bosór honíkkar ekkán keñc hári no faro de gour ókkol, cúkkubar hísabe hotá betilla no zaiboi. Yá honó tuáñra kessú gorí no faribá. Duniyaiye beggúne hoi fare de, Bormar military, junta military, iíne añárar Rohingyare genocide, nosol hótom karwai goijjé de yián duniyaiye hoi faijje. Tuáñra Mog bagir tabbe, military tabbe de yián duniyaiye sini faijje. Buzí faijjó né? Tuáñrattú ar gal baijja no foribó, tuáñrar zoriya kessú no óibo. Iín already uçí giyé goi duniyar kuthor mazé, hátara zendilla faisala de, héndilla faisala neelibó de. Yián to añárar Mister Sodullah sábe hoi aiccé né. Héçe ar honó ekkán reporter invite gorí no faribó, héen hoiyóre ekkuwar hoi diyé né. Hotá buzí faijjó né? Beçain tuáñrattú beça, hotá ehón hoilé mottor hotá lamba ói zaibi. Te hétolla bazi ól, bodda ól, meherbani gorí Rohingya zati baf báiyain, onora cúndor gorí demakor sáte lo. Tóile ehón yá hotá solibó de honnán en goití gele, ziyán niki ekkán Bormar military yá 2-3 din fán hearing solibó, hearing híyanor mazé. Te ehón ICAP or mazé ki gorór hoódde, ki goittó sar hoódde, uggwá báiye añáre BDB barbar tuli dite ke yián ekkán gorí tuáñr mediar mazé tuli ore sári de hoór. Tóile añí yián to BDB gán onorar sári, añí nizor mukó no hoi, héçe yar uggwá bái, Alem sáb óile ók, Amir sáb óile ók, zibá uggwá murubbi sáb ICAP or. Íbaye olfo gorí hotá de báraye, iínoré onorár muúntu tulí dóijjum, onorár muúntu cúndor gorí onorá fúni faribá. Aññí hotáre lamba no gorí, eçé aró hotá ókkol asé, Bormá ókkole eçé hotá tará hoódde, añárár maa boinoré keéngorí zulúm goijjé dé, keén goijjé dé, gura fuain haçi félai dé, añárár héndilla maa boinoré medin cín goijjé dé, medin cín goijjé dé, añárár naisék goijjé dé, añáráre nosól hótom karwai goijjé dé, héndilla video ekkán asé, hotá fúnaile te lamba ói zaibói. Tóile aññí incállah asté asté next video mazé tulí dóijjum. Yián toó uggúa aikká bor uggúa añárár bái, añárár uggúa húzur sáf óile ók, háfez sáf óile ók, aññí gom gorí íbar biodata no fai zaibá, añárár uggúa murubbi sáfe barbar video íba tulí dói táikke, kintu hotá gán fúni sailé ende bicí zorurot lage dé héndilla. Kiyólla Bormar militariye yar age lóti Moge edde militariye añáráre gorí aiyé dé iínoré añára báfito saidde ar híba hoódde hotá híinoré borabor lot bazar. Ehón ICC mazé hearing soler hísabe, hearing loiyóre entú aikká mazé ziín niki Rohingya militarir kobzar mazé zendi asé, zendilla hoó héndilla fúna foredde héndilla kessú hotáre tulí dóriyo, onorá yiántu fúno. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Acá gorí bekkún gom asó buli, alhamdulillah, muiyó gom así. Gom asó. Aijja uggúa bicí zoruri, bicí sintar uggúa hóbor ekkán loiyóne uggúa video bana zadde. Video wa bicí bicí share goríba, like gorá no foribó, like or zorurot no, share or zorurot. Kiyólla ekzone share goillé aró 10 zone sai faribó. Toi yián zoruri ói ki no ói onorá video fúnile hoi faribá. Video wa last thík céc foijjonto sai zaiba. Hóbor óilde, ICJ mazé zeggúa niki bisar soler, ICJ Gambiyattí, 12, 13, 14, 15 tarík, sair din foijjonto Gambiyattí aththá aththá ókkol daháiye. Itará Rohingyare eén goijjé dé, military eén goijjé dé, Thore eén goijjé dé, baade Moge eén goijjé dé, Prituye eén goijjé dé, hoi baade intin daháiye. Te iya hailla, aiyér dé hailla 16 tarík foijjonto loi 18 tarík foijjonto Bormar háin. Bormaye indi Gambiyattí ki ki hoiyé dé, iín beggúnoré cepa goríbo dé. Indi zodi Moge maijjé hoódde óile itará hoóbo dé Moge indila maijjé dé no, indila maijjé dé, eén hoiyé no, ítararé 3 din diyé, ítararé 3 dinor háin diyé. Te hailla ítarar háin. E zoruri dé yián no, zoruri hotá óilde, ek lombor hotá óilde, aikká fomma dé net no fa, lain no fa. Ziín niki Moge tin goijjé, tin goijjé, íin mazé de net niniba fa. Starlink wifi loiyó no, ettí, Mog bagittí Starlink wifi ókkol kini ainné, zattí tún goittó mone hoó, tattí token loiyó no tún gora foré. Maincóre kinto no de íin. Íin óilde Mog bagir fathi giya goré de, ba Sakmar mazé de giya goré de. Tún goré de. Zattí tún goittó mone hoó, ere zaiyó no, token kiniyó no, 1 gonta óile 1 gonta, 2 gonta óile 2 gonta, endilla tún gorí fare. Toi aikká fode yián militarir átot asé, aijjó étalla buli, aikká fore kessú gorí no fare. Aikká fore lain nai, direct fon goríle 10 baror mazé ekbar gole de. Net hodin nai, internet hodin nai. Te aikká fore mazé bole aijja binna sóore, military ókkole, dhoóñr dhoóñr mani zun asé, únore beggúnor matai baade bole, mani añára ziyán hoi yíanoré hók bare yían hoibi de. Yar baára kessú hoi no faribi ar. Ítarattí camera wala aiccé, video gorí aiccé, endilla dhoóñr dhoóñr manúic ókkol ai baade, añárar musolmanor Rohingya koum zeún dhoóñr dhoóñr asé, ítararé matai baade, yómor mazé allur babote hotá hoó forer, en hoi baade. Matai yó no ki gorér? Interview ókkol gorér. Tuáñrare eén goijjé né? No goré, eén hoó foribó. Tuáñrare endilla goijjé né? No goré, eén hoó foribó. Íin agottí cíkai di félaiye. Te video mazé on camera mazé ki gorér? Record gorér. Endilla hóbor aikká fottí hoiyé de, ehón añáre fon gorí yó no hoiyé de. Te añí yó hamottí aiccí de, duhati gorí yó no, añí de uggúa video banai, báiyaindóre fúnai di félai, añí decótti aró fúnai di félai. Ítara oinda mikká ekzon ekzon share gorár mazé ono ítarar hanot foóñsibi. En hoiyé no. Te étalla bicí zoruri, bicí zoruri bái. Te ibá óilde ítarattí hailla hámaka ekka ki gorá forer, ham gorá forer de étalla ítarattí ar juab diya forer de étalla buli ítara yián ekkán sobut lodde. Étalla sobut lodde. Iín iya goródde no, yar boóut agottí yó goijjé, yar age yó goijjé. Dhabe me iya loi no, iya loi hono ki no. Eddoilla no, kiyólla iya óilde uçí bisar direct soler. Yar agottí goijjíl de inde boóut, boóut giya hotá iín, iínoré ki gorí fare, cefa gorí fare. Iya óilde bisar solodde mamala, hétolla buli, iya tarattí zoruri óiye, iyar bútoror video loibolla buli, tarik loi óne, din tarik loi loibo de ekkuwari tara. Óure dahái fare fán. Te hétolla ei video wa ze báiyainde fúinne, Rohingya ódde óite gile, Musolman ódde óite gile, beggúnottí share gorón lazimi, zoruri buli buza foribo. Kiyólla, ibá óilde añárar Rohingyar hók, añárar Musolmanoré ítara Mog decór mazé ki goródde, zulúm goródde étalla buli, Musolmanor beggún Musolman zedún zedún Musolman asé, beggúnottí hók. Video ware lazimi, zoruri buli buzíyo no, Ar ki buli buzíyo no, share goríba hámaka. Añí acá gorír onora beggúne share goríba buli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, ji, walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, onora fúni faijjó. Yián to hálot hoilla soledde onora zani faijjó, fúni faijjó. Te hétolla onorare añára hoitó saidde, Rohingya zati baf báiyain, tuáñra beci kúci no óiyo. Hálot to, hálot hoilla to hoilla, ujar gode hoilla to hoilla óibo de iín. Onora gúri aibo de onora no hoiba. Te hétolla Bormar military ibá óilde beci politic bas, Mog bagi iín beci politic bas. Ar ekkán beci kúci lagedde, ICC r maze Mog bagir babute yó incállah hotá soille de iín fúniyore de asé ekkán gorí kúci lagibo. Tóile hotá lamba ói zargói, cúkuran, jazakallah khair. Allah taala hár maa boinain, baf báiyain onora dua goró, Allah ye de asé mousumore, hálotore bodoli di fare. Buzí faijjó né? Tóile yar Rohingyar hodún, ki hoitam bazi duniyar maze. Ei sóiye hon hoito saile mottor nizor gaar uore tuli dibo. Bani elondar koladde giya koladde, in hinar uwa. Hotá buzí faijjó né? Cúkuriya, bec komoli maf gorí diyo. Allah taala hár maa boinain, baf báiyain, onora beggúne dua goríba. Añárar bisar gán muúmikká honile óibo hoódde. Inore tuáñra cúndor goríyore, Allar hañsé foiriyad goríba buliyore acá gorír. Tóile tuáñra inla kúci no óiye de, añáráre hók dibo, añárar hók ibá aró, añí tuáñráre hoói diyí ar age. 7 bosór óiye de, aró 17 bosór asé. Ibá process ot goríbo de, ibá zune sare mamela hén toratori ore no niyele. Hotá buzí faijjó né? Tóile yá tuáñrattú ki gorá foribó de yían tuáñrar gán tuáñra nize bade decide ló goi. Eçé maron de moron sára, eçé honó surot nái. Toi buzí faijjó buli acá gorír. Bec komoli maf gorí diyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.